Nos tabatin representacion di diferente organisacion na Aruba. Hopi temanan cu nos a papia di dje awe ta temanan cu sigur no ta desconoci y sigur como politiconan nos ta hopi, ja, pendiente di desaroyo, pero a la vez tambe pendiente pa inculca esaki tambe den pensamento y ideanan di accion cu nos lo kier tuma eventualmente den un siguiente gabinete. Nos tabatin mainta clero presente, despues nos tabatin KVK, ATIA, SNB tambe, nos tabatin diferente organisacion awe y nos ta hopi satisfecho con esaki a encamina y asina tambe rondanan aki lo continua den dianan venidero y mas cu tur cos mi ta kere nos reconoce tambe e interes di organisacion aki pa wordo scucha y e garantia cu nos por duna nan cu durante e proceso aki, pero no solamente aki, pero tambe den un siguiente gabinete, cu nan lo hunga un rol hopi importante den e proceso cu nos lo bay hiba pa encamina pa cambio di maneho, introduccion di maneho y accion cu mester wordo tuma pa Aruba. Aruba ta en espera di un gobierno nobo y e gobierno nobo ey mester refleha tambe sentimentonan y atende cu inkietudnan cu tin den nos comunidad y no tin un miho forma pa por tuma un inventario di tur e deseonan, pero inkietudnan tambe cu tin den nos comunidad, door di hiba e deliberacion aki cu nos ta bando, dunando e tempo tambe na organisacion pa expresa nan mes, pa asina ora cu e gobierno nobo sinta, e ta sinta cu e pensamentonan aki tambe como parti esencial di compromiso di gobierno, pasobra awe, cuminsando cu clero, un momento di inspiracion, di reflexion profundo y compas moral pa guia e gobierno. Sigur pa nos ta importante cu esaki ta e prome encuentro ainda, pa ta pone nos den fundamento di motivo di servicio. E consehonan cu nos a haya awe, entre otro, di Camara di Comercio, di ATIA, di Compania di Seguro, di San Nicolas Business Association, di OPA, ta sumamente valioso pa nos, pasobra nos sa cu e comercio mester un empuhe, nos sa cu nos pensionadonan ta wardando ariba un alivio di nos comunidad, nos sa cu San Nicolas ta wardando un alivio, e compania di seguro, nos a papia cu ariba e pensioen general cu tin na Aruba, cu tin su utilidad grandi, pero e tin tambe su desafionan y pa e motibo ey hunto cu colega coformador awe nos a haci inicio na un parti importante di tarea cu nos gobernador a duna nos pa forma un gobierno, pero forma un gobierno tambe cu ta refleha e sentimentonan cu ta biba den nos comunidad y nos ta contento cu e proceso ta canando, manera cu ta canando na e momentonan aki. A manera cu nos a palabra cu e gobernador, 18 ta e siguiente fecha pa nos hiba ja, un reportahe CKG verbalmente di kico ta sucediendo na e momento aki, ki avancenan ta tin den e proceso. Dus nos 18 ta keda einan, esey no ta algo cu ta un deadline pa nos, pero finalmente nos ta spera si, hibando e proceso aki na forma cu nos ta hibando y cu asina hopi participacion activo di otro personanan tambe den nos organisacion, cu nos por agilisa e proceso si nos por keda cla mas lihe posibel. Mañan nos ta bay combersa y scucha e Departamento di Impuesto y tambe e Departamento di Finanzas, cu nos cuminsa cu Finanzas mañan y esey ta e momento tambe cu nos ta bay haya informacion ariba presupuesto 2025 y ta entre e coalicion, e parti di coalicion, nos tin cu mira kico nos ta bay haci cu e presupuesto ey pa aloca e resources, e fuentenan di entrada pa nos por atende cu e temanan cu AVP y Futuro a pone como prioridad y nos tin cuanto espacio nos tin den presupuesto, kedando den e margen fiscal cu tin, y cuanto espacio nos por crea tambe den margen ey pa cumpli cu nos pueblo cu ta manera awe señor Ivo a recorda nos tambe, pensionadonan tambe ta wardando ariba kico nos ta bay haci pa nan.